ХӀорш отводок шу, кӀорнеш яц, эси хуьлу кӀорнеш. Гуьйран вывесение ю ас хӀорш я. ХӀорш ю. ХӀорш шишкха раман тӀехь ю. ХӀинца дехьара шун чохь йолчун тӀехь 10 раман тӀехь ду иштта. Баквас ю, кадник ю, тӀаккха развитие церан. Хуьлуш ю, хӀинца пыльца хьайохьуш ю цара, обножка гӀасаш кхугуш цӀе латийна хьайохьуш ю цара ши. ХӀинца цу ниӀмат бац царна, бац. Бу дера хьайохьуш, хьажал, улиян, хьажал, цу чу йохьуш, кхин хьакхайохьуш лаьтташ ю и ши. О, йох яшкира тӀе вохьуш, хьажал, йох яшкира тӀе сел гайти вайшна. ХӀокху болх а хьуьнга беца а бийш, хьо дика а ма хьаьш, о. Хьаьша ца еш, хьаьш. Муьлха яшкина. Муьлха шу буьйш хьанаш тӀе а хӀоттий, хьан Ӏийча шу йохьуш кур ю кхунна цара. Можа дарий? Куьг тӀе латий йохьу цара. Хи тӀе беанарш бу хӀинца. Хи тӀе беанарг бари цунна тӀехь хӀума а ца хуьлу. Шайн пыльца йохьуш бу, ша ду хи хуьлуш бу, шайн агӀо бу. Ткъа эла неӀам эцна вуьйцуш, схьа а вуьйцуш. Цу чохь бу, цу чохь йига юха, цара яа ош, цу чохь йига ош. Главное. ХӀинца вайн эццахь йоху йолу цундела хи тӀе йиша Ӏаш ду, цундела пыльца яри хьаха а луш яц, наггахь бен юкъахь йохьуш яц цара. Со яши чохь хьаьжча, хӀинца хӀокхарна, специально бӀаьссана юьхьа хьа, хӀокхарна молхана хьажа вийцина, хӀокху шу хьаьжча вуьйши. Моза дари? Аллергия хилча. Юьззина моза ду шо, ба? А, дера, дера. Дошан чохь дац иштта юьззина, ба? Уьш даккхийш дуй хьан? ХӀара баквас ду. Я, хӀорша дохуш, цхьа бройлер сан кхин уьш деш дуй? Ду. ХӀорша муха ду, нах ши ахча деш дӀадухуш дара, дӀадухуш дара, цхьа тела кхоам хьа, дӀакхуьйсуш ду, хӀара иштта хьаэцна, кхин яшкира сан гуьйран уьйраш цхьа, иштта хьаэцна уьш ду. Ткъа хӀун дийр ду ахь цара кхидӀа хӀинца? Цара болх бийр бу-кх цара хӀинца кхидӀа. ХӀинца хӀокху чохь хӀинца ора хӀинца хьажал вай нахала, о, мозий кормить деш ду, дӀа а схьа а гӀо хӀинца хьажал хӀинца хӀокху чохь дика гойту аса хьуна. Хьажал хӀокху чохь моза ду хӀокху чохь, ба, чистый. Моза ду хӀокху чохь тиллинарг, ба? ХӀара мозешна, таханлерчу кормаш, хӀара го, кормушка йиллина. ХӀокхарна по 100, 150 грамм моза дари, ийдина дӀалуш ду аса хӀокхарна. Эца уьш. И ийдина. Аха, ийдина. Моза, сайн моза долуш ма, дӀало аса. И теннуш ду, арара хьая моза дац, и хьайохьуш хилча цо, матка стимулировать йо, цхьана моза дош ду, тӀаккха кӀорни тоха йиш ю шу, кӀорни тоха. ТӀаккха шайн дӀаелла хӀума ца хилча, цо кӀорни тухур ма яц, и? Аха. Хьайохьуш и место ду, тӀаккха цо кӀорни тухур яц. Пыльца ца еача, моза ца деаш. ТӀаккха хӀокху шу жим-жим дац, моза ийдан, хӀокху чохь да дуьту хьан, место ца хила йисар. Моза гой, чистый. Ранаш тӀехь моза долуш ду хьуна. Гуш ду. Чу моза дуьту. 150 грамм иштта моза долуш ду царна. Через день, через 2 дня. И стимуляция, бат, тӀаккха цо хьуна юьззина кӀорнеш туху цу тӀехь. ХӀара ма уллехь хӀунда йитина ю? ХӀара хьо пустой рама. ХӀинца юкъахь ранаш тӀехь моза ду сада. КӀорни тоха меттиг яц. ТӀаккха хӀун ду, кӀорни тоха меттиг ца хуьлуш, цара цу тӀера моза хьа а доккхий, хӀокхунна тӀе хьа доккху. Шен меттиг йоккху цара яккха. Ма хьекъале ду. Шен меттиг йоккху. Яккха йиш йолчу, айса йоккху, со яккхаза висина шена, цара цу тӀера хьа а яьккхина, меттиг хӀокху сехьа, моза сехьа доккху цара, шен меттиг йоккху цара цу тӀе. Иштта ма дехьа сехьа цхьацца рама ю иза де. ХӀокху юкъахь моза ду. Иза наха олу, о, шекара кормить ду, кхидерг ду. Ӏан шайн даа а ца тоьа царна моза, а Ӏан кӀел дахийтина. Макъ-жира хьавеана со, моза дош хьавеана со, тӀаккха хӀун ду, хӀора яшкана хьажа а хьожа, 2 кийла, 5 кийла тӀе язйо аса яшкана. ТӀе мел дала деза хьайн моза. Шайн цӀена моза ца дича, Ӏанахь гӀо дойр ду. ТӀе мел дала деза. ХӀокхунна 2 кийла дала деза, хӀокхунна 4 кийла дала деза бохуш, моза тӀе эдой, хи царна 50 на 50 дац, дӀало ила. ТӀаккха иза вайн дохьуш долу нахана духуш долу мозана дӀакхийраш дац. ХӀунда аьлча хьо шайн даа а доцуш, хӀара моза хьуна тӀедевллаш Ӏаш ма вай со ван. Ӏа доху лаьтта, кӀорни тоха цара алсам ду. Нагахь санна Ӏа шийла лаьтта, ден баттахь 300 грамм бен моза ца ду цхьана семьяна. 300 грамм. А оха цу чохь дуьтуш дерг 12-15 кила моза ду. И дӀадеана хьо, Ӏай дӀа а дина, тӀе моза дуьтуш ву со хьуна. ТӀаккха наха гӀур, о, шикарт йоху моза ду, шикарт йоху, царна шайн даа а доцуш, шикарт йоху моза нахана даа муха хуьлу хила. ТӀаккха Каргалинский дуьгу аса, Шидрин дуьгу аса уьш, Малача шисто совхоз дуьгу, Роштинчу дуьгу аса, Макажей дуьгу аса. Йиъ-пхиъ метте ву хьан моза дийш хилча, корпусной йоху циссе, хьо тӀаккха ши корпус бу. ХӀара цхьа моза даьккхиний, хьайна ца деза, запечатать хьа а даьккхина, кхиниг элча хьан вийра. Дела, бу боккха хьегам буй? Бу боху да, дац. Цара беш салж, балур бацара боху. Соьга балур бара аьлла ца хета. Мел хан ю ахьа хӀинца леладо? ХӀорш леладой? ХӀинца ара а веш, хӀо цхьа шизна болх беш, хӀо кху шу хан. Уьш кертахь хӀо йиъ еш, лаьттах ца латта. ХӀунда аьлча сайн болх беш, хӀо цхьа ва, ва, йиш яцара. Аса болх мукъа веш, пенси вахча олу вай. Нах Дела, хӀо тӀехь жим болх яц, цхьа вур веш. Цхьа Дала малик Делигара ду, цхьа хец шера хӀума дӀадахахтаха. ВогӀар, вар, хӀума, Ӏамар, дайш лелийна гиний хьуна ариш, накхаш лелийна буй дайш? Бац. Бац. Хьо дуьххьара эр ву. Баида мо доцу, масар хӀу олу, я хӀу ду аьлча, сай дуй дац ца гӀуш, Ӏена со, и сан хӀума хила хила кхета. ТӀаккха сан вахар хӀу ду, моз даккхар нисделла, моз дӀадалар нисло сан, тӀаккха форумаш вахар нисло сан. А миччахь дӀайса бойуш болуш а. ХӀинца тӀаьххьара тенга ваханера ахь? А, Башкири. Башкири вахана, цигахь юха третье место яьккхина юха. КхозлагӀа меттиг яьккхина? Яьккхина. Муьлхачу махкара нах бара эццехь? А, по России юха полностью. Башкирия, шайн конкурс Башкирия и регион России ю. Цига вахана шайн третье место яьккхина. ТӀаккха цул хьалха Азербайджан вахана, цигахь первый, второй, четвёртый кхо меттиг яьккхинера. Цигахь белый медаль, светлый, тёмный медаль, иштта лоруш цигахь да. Молочайный четвёртый яьккхинера, Горный Мазда первый яьккхинера, Липа второй яьккхинера Липа. ТӀаккха хӀинца яьккхинарг, вай Дишни-махкара, цигахь лаьттина дара сан, Молочай тӀера хьадеа мозий. ТӀаккха Дишни-махкахь цигахь долуш мозий, изий, цигахь полифлорный, монофлорный боху. Монофлорный боху, цхьа моз ду боху. А полифлорный ийна ду боху. ТӀаккха Молочай тӀера хьавеана, Молочай долуш цига хьаладигина, и тӀе а кхетта полифлорный дара, ийна моз. Цо яьккхина третий меттиг. А ваш Горный МаьркӀажахь даьккхина дарий хьан? Горный. Да, ца. Первый меттиг яьккхинарг муьлхачу ламчохь даьккхина дара? Первый меттиг яьккхинарг МаьркӀажахь даьккхина дара. Цо ахьа. И тум пхаллий, цигара шина хьан пасигара, шиъ прицеп ю, цхьа цхьана хьан хьур вур вукхунна хьан иштта хьан гергара нах бу тӀаккха, дола деш деш, и богӀал юкъара ца волуш иштта вукху. Дела бу бухху хьекам. А хьайн могушаллин хӀинца хӀорш лелош, могушаллин муха хаало хьуна? ГӀоле аьлла. Новкъарло яц суна. ГӀоле ю аьлла хета хьуна, хӀунда аьлча хӀокхеран кхана тӀера гӀуьттуш йолу Ӏа яц. ХӀинца дерг доцург, хӀинца селхана ешка хьаессна, шу хьаьш гӀар тӀе йогӀу тухуш хилла дӀа чӀагӀ еш. Оцу хӀунда чӀагӀ, церан йовхо, оцу шу юха йохе гӀеш царна ницкъ хуьлу цу чохь. Хьажа интерес дӀа чӀагӀ цара. ТӀаккха царна лийш хилча, хӀокху дакъара мозина хьо вийш верг войзу хьо. Ӏилмо хьан боху войзуш ву хьо. Юкъа гӀулвелла йиш ву со, цхьа а кой ца хуьлу, хӀума а ца хуьлу, гӀулвелла йиш ву со. Ну, хьан догӀу-догӀуш хенахь, хьан суьйранна шен чу ваьлча, хьан неца эсэр хьан юху хӀума туху цара. Ӏойчу юху туху, наркоса. ТӀаккха хӀокху лелара, хӀинца хӀортиг шен-шен пункт деллигар ду, хӀинца вац хьан цамгарш яьржа хи дерг яьржина, цхьа хӀума а тухуш хьан вухуш. Маша. ТӀаккха и пирга а вахуш, чохь юуш лелош ю, сол тӀехь моз дууш лелош ду. ТӀаккха и пыльца юуш лелош ду. ТӀаккха кертахь мел векх хӀокхунна хьош ву, тӀаккха со цхьаъ хилча-м, со лара а вийр вацара, ас дукха контроль ю, хьада, дӀада, болх беш берш бераш ду чохь. ХӀокхо хьош кертахь долуш хьош вара, зударий бу кертахь хьош. ТӀаккха семейный олий, иштта хӀума дӀанисделла ду хӀокхунахьа. ТӀаккха председатель иза юкъаяьлла ю курс, цигахь общество, пчеловод, речь ву, а вукхунахь юкъаваьлла со ву, цигахь председатель ву. ТӀаккха гӀоли долу агӀо, кооперативный агӀо хир дац теша ван бохуш, дӀалелаш ду хӀокху тӀехь. Да. Хьайна муха аьлла хета? Нохчийчуьра моз, хьайна муха аьлла хета хьуна? Тоьллачех дуй? И тахана дешна, суна-м тоьллачех дуй хаьара, и вайн дӀасадаьхьаш, Азербайджан вахча цара тоьлларг ду аьлла, определить ма ду цара. ТӀаккха Башкирехьа шен мел моз дац бохуш Ӏаш бара, тӀаккха царна юкъахь цара определить дина цара. ТӀаккха вай валахь хилла ю иза гуьйрина вахча, кхузахь йина, всероссийский яра. ТӀаккха цигахь яьккхина медальш, первый, второй, третий медальш яьккхина ю. ТӀаккха цигахь медаль яккхар муха хуьлу хьуна аьлча, белый полуфлёрный, тёмный, светлый долуш, а гӀазкхий уьш бара, цара а яьхна, вайшара а яьхна. Вай цӀахь яьхнарг вай ца лору, дӀабахана яьхнарг лору. ТӀаккха вай Башкире дӀайогӀана лаьттинарг, аса гӀазкхаша тӀера вон тоьхна аьлла, цигахь болчаьрга, вуьшташ первый хӀунда ца елла аьлча, шен хӀокхул шу Чеченский район, шен цхьа район ю, шу республика санна, бах хӀокхул шу, а третий место яьккхи, хӀун яккха валар, а, да, иштта забар шен цигахь цхьа район ю, бах, вай мохк санна. Эццул яьккхина цхьа а вац бара ши Башкире. И третий место яьккхина вай маза. ХӀинца чохь диплом ду, аса хьуна гойтур ду, иза эс чохь дерг дари. Да, шу хьада йиш йолуш ду хьуна. ХӀара хӀинца Башкирехь яьккхина. Третье место. Ну, дугӀа. Так, хӀара за участие ду, Азербайджанехь хилла ю хӀара за участие. Ю. Так, хӀокхунца хьайогӀуш ю, четвёртое место яьккхина, Молочайный мёд дари, цо яьккхина ю хӀара. Молочай дӀатесна ю вай, я ша йолуш ю? Ша йолуш ю. ХӀара лучший мёд России, вай хӀокху цӀахь яьккхина ю. Первый, второй ю, ну, суна кхаьчнарг третий ю, первый, второй вай шо иштта йолуш, иштта йолуш. Так. ХӀара светлый мёд да, хӀара со накъост вара, второй место Азербайджанехь яьккхина ю хӀара. Так, первый вукхунахь накъост волччохь ю, и гӀовшах ду, хӀо юха дӀасадолу. Точно иштта ду. Так. Тахана леш хӀокхара гойтуш ду вай меттиг. Цара хьаелла ма яй шен. Вайниг лара а ма лара, вайниг вайнера яла аьлла эр дара. ХӀара лучший мёд России 2021 год ю кхин. Тохка ду хьо. Ду, хӀа. Первый, второй, третий уьш йолуш ю, накъост хьан ю, тӀаккха вай керта хьаьжча, хӀокху хьаьжча, ю хьуна. ХӀокху накхарна мозах деза шорта хӀума дара. Эр болх бара, кхидерг дара. Мел пайден ю пирга, моздиг, мел дика хаийта, мел дика дукха дара. Юха отдельно вайша цхьа нисделча хьан деза а деза хӀума дийр ду. КӀорниш яа ма ю. Ну, хӀокху дукха еш шайга пирга ю. Яц. И чу йолу можниш ю пирга. А, и можниг ю. Ю. Полный хьалийса хуьлуш ю уьш я. Ну, баьссан юхьи, меллиг цаьрга дӀаелла цара, дӀаюуш ю. Шуьра хьаяккхаш вай, чохь хир яра, хьагайча шорта дари. ХӀара моза баьсса дӀадала, дуьтуш ду хьан хӀара. ХӀинца хӀокху хенахь хӀара моза царна дӀалуш ду хьан да. Иштта хӀума хьокхий, духа а дуй, тӀехула тӀе вахьа дуьллу цара хьаоьцу. ХӀара моз ду? Моз ду кхин да. Ну, моз ду. Уьш ю пирга го? Юьзза яьлча дӀакъовлу цара. А, къовлу. Пирга и ю, эцу чохь йиге. Кхин под наклоном ма ю церан, вахьа ца эхийта. ХӀокхунах шен балоз олий? ХӀокхунах хӀу? ХӀара перетопить хуьлу суна балоз. ЦӀера хуьлу, цара настройка шо яхь хуьлу, аса цхьана яшки чохь гойту хьуна, цхьа сильный яшки яра иза. Первооснова балоз ю церан. Ю. Балозах бе. КӀентий довлаш, Делаш. Хьамди шу. Иза теттина вай шимма. ДӀалетта уьш летти? Вовш тетта ма ю цара шиъ. Моза хӀокхуш. Маша, маша. Иштта ву. Иза догӀу чохь хьуна тӀекхаьчна, и пирга ю цара шу яхки. ДогӀу чохь тоьхна кӀорниш ю чохь, къегина хьуна. Иштта чохь кӀорниш ю. КӀорниш ю. Иза кӀорни туху юьллу уьш. И пирга ю. ХӀокху хьан пирга, хӀокху сий хьалха кхоьн? Ва. И пирга ю цара, кӀорниш яа ю цара. Иштта догӀу чу тоьхнарг кӀорниш ю цара. ХӀинца яа ю цара, яа ю? Ю царна яа ош ю цара. Пирга хьан йоккху? Йохуш ма. Йохуш, хьажал, хӀинца хӀокху агӀор, жима алсам ю. Хьажал. ХӀа, е. Иза кел я юлина, хьал дуьза дац цара. Моза кӀорни иштта цхьаьна ду хьуна. Я, чӀогӀа боху. Пирга окху банкаш чохь юхкуш, окхул жима йолу. И шен зарядне ю и пирга? Пирга муьлххача цамгарна иммунитетан дари Ӏуьйранна хьалагӀеттача, хӀинца хӀара пиргово медовый олу. Йисхьайга моз долуш ю. Цу тӀехь пирга ю, йисхьайга моз долуш хуьлу, цунна тӀера кӀорниш йолуш хьан йоху хӀара. Дуьххьара медовый, пирговый ю хӀара. ТӀаккха цунна тӀера кӀорниш йохуш ю, хӀокху йисхьайга юха моз, пирга йолуш хуьлуш ю. Цигахьа ахьа муьлххачу Ӏуьйранна, дала ахьа хӀума хали, ах сахьт хьалха олуш ду кху муьлххачу хӀуманна, ахьа пирга ах Ӏайта, цхьаьна болчохь дукха ца буьрт, буьрт кӀел ду и пирга яр. И ахьа, моз санна ахьа кхаьллаш хьай. Хьуна иммунитет, дийнахь сарца, вуьшта тӀаьхьаленна хьуна и гӀула йолуш хуьлу. Вай хӀун аьлла хета нахана? Сразу корта лош хилча, молха тӀе дӀатоьху корта. Пиргана иштта хьан дегӀ ала мет, иштта ма дац и. Эцу хӀуманна хьо хьалхе хьайна гӀула йолу агӀо ю хьан, цомгуш ца хуьлуш дӀавоьду хьо гӀуда. Ӏуьйранна хьалагӀеттача, ламаза хьалха муьлххачу хенахь, мел хи чу ши Ӏайг, жима ши Ӏайг кхетта, кега а дина, ахь хи дӀа ма волу, медовый сийта ю. Иза иммунитет дика ю, шлак дӀайоккху. Чайн ши Ӏайги, чайн ши Ӏайг чу гечи. Такан, такан. Такан чу. Иза ца дӀа ма волу, тӀаккха иза хьуна дика ю. ДӀавуьжуш хенахь дӀа ма волу, буьйсанна, дӀавуьжуш хенахь ма волу, как димедрол санна лоруш ю иза. Нервашна хешан успокаиваешь, чӀогӀа лоруш ю иза. А ваш пыльца? Пыльца иштта ю. Пыльца хуьлуш ю пырга. Пыльца когаш тӀе чу йохьуш ю цара, иза Ӏуьрг чу етта, етта моз дура, нет, кечъеш ю цара. Иза пыльца хуьлуш ю шен. А и сен дарбане ю, иза ма хуьлу моссан ие ю. Ю, моссан ие, иза ю. ХӀинца цига хьадийша, чохь хӀинца сангуш, муьлхха цамгарна, дукха дерг хӀун ду, муьлхха хьалаьцча, цхьа а хӀума хьуна зен деш дац, пайда бар доцург цара. Хьо цу тӀехь хуьлу, хьо цу тӀехь пайда беш бу. Ну, цамгарш хьаеша, Ӏилман санна цигахь дукха цамгарш ю. Масса цамгарна дуьхьал ву, гӀоли еш ю. Мозло еш ю, пиргано еш, пыльца еш ю. Шай-шайна лела хаа дезаш ду, ткъа цу тӀехь болх беш, и Ӏилма долчу нах бу. Мумади. Муса.